Kalakovića. Ljudi moji, gledajte ovo Gorišovu. Dušana Kalakovićka Srbina. Daj mi tvoj papuče. Lazare, stani. Ne smiješ papuče da uzimaš nikako. Lazare. Uzmi svoje ti bre. Lazare. Ostaje papuče, brate. Ovo nije normalno. Raširi usta brže. Gonutina. Pa da ti bot koji ti je Petar. Laki Srb, bro, kao majstor. Igrali su Agr Pro. Oh my god. Lazar Milići. Gledajte!